Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon iktha. Phre niphai 19 arni adap porphai 10 apor malom pen Dokmoka LAMPS along pen pangchengponsi Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana scheme asang EM Lunsing Teron arideng pen keronpon. Ladet pen Dengaon LAMPS along an pale damsi haladak sitame ronponlo. Labangso Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana scheme pen inut aphai along lin pho ronponlo. Lapen labangso asang keron along kachetongdun Mahamaya Constituency EM Lunsing Teron lapen Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron, Mahamaya Mondol Committee meiphu Purno Ingti lapen penang an BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. FCI asang bosta 10 Tumpreng Angnampi along kelongpon. Keduk keboi arat atum aphan sorkar pen panongpi NFSA asang rong rup along an kepaleji apharman FCI lapen LAMPS along an kethon dambom ahut Phre niphai 18 ajo komatne aning kahaino atum FCI asang keponbom atruck pen bosta 10 Tumpreng Angnampi arlo patudam joilo. Bangso asang kethekpon longlok lake adap apor ahut morning walk kedam abangphu atum PWD atovar pen nampi arlo an sangrik pron thekpon longsi menmen manghuhak ajoine sangrik pron ingthumdun pen nampi arlo thekdam long lake nampi arlosi bosta 10 asang patudam joisi thekpon longlo. Bangso asang thekpon long pen rat atum sitame hur chodutlo. Lapen bangso asang komatsi kapatuma kiri ketarlip ponji aphan Dongkamukam outpost along an birta pale damlo pusi than pachinipon. Lapen bangso asang kanghu along komat abangphu atumsi kacherapdun ma prapjin pen aron ateng pen nep ingnangvek nangji puta sodak pen kangsai padoji aphanta ningjepon. ৰাতিপুৱা ঠিক এই morning walk কৰিব অহা কেইজনমান ব্যক্তিয়ে এইফালে আহোঁতে ৰাস্তাত মানে কিছুমান চাউল পৰি থকা দেখা পালে। সন্দেহ হৈ তেওঁলোকে কিনাৰত চোৱাৰ লগে লগে দেখিছে এটা ঠাইত তিনি বস্তা, এটা ঠাইত পাঁচ বস্তা চাউল মানে তেওঁলোকে লুকুৱাই থৈ গৈছে। আমি লগে লগে চাউলখিনি উঠাই আনি ৰিপৰ্টাৰসকলক মানে জনাইছোঁ। আমাৰ সন্দেহ হৈছে এই চাউলটো FCI হোজাইৰ পৰা আমাৰ যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ লেম্পছবিলাক আছে, পশ্চিম কাৰ্বি আংলং। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ, তালৈ নিয়া চাউল। ৰাতি কোনোবা এনেকৈ গাড়ীৰ দুষ্ট চক্ৰই গাড়ীৰ পৰা চাউলবোৰ নমাই থৈ যায় আৰু ঘূৰি আহোঁতে তেওঁলোকে উঠাই লৈ যায়। এইটো জেগাৰ নামটো কৈ দিবি। এই পাইছে টুমপ্ৰেং দলঙৰ ঠিক টুমপ্ৰেং হোজাই সংযোগী পথৰ যিটো ৰিজাৰ্ভ আছে, তাৰ মাজত এই বস্তুখিনি পোৱা গৈছে। আমি বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষক উচিত তদন্ত কৰি দোষীক শাস্তি দিবলৈ বাবে অনুৰোধ জনাইছোঁ। Phre niphai 19 arni, arni kangsam porphai 3 apor malom Diphu pen Nagaon dambom Ultra Bus number AS 21C 2366 NH 36 atovar Arlong Rupat along ahir ingtangrak pen kachingkoi. Bangso kachingkoi longlok lake turning along kepasuiphit ajok thengpi patongderlo. Bangso thengpi le ave asonte arloksi klochokpo. Bus along kachethapdun atum an sitame areng ahu penang an sonanglo. Lapen aphi kevangbom abus alongsi thapdun-etlo pusi bus conductor pen nangthandun. Nijang Karbi Anglong arlo Chinthong constituency keparlo Morinto Langtuk apam along Chinthong Youth Development Committee, CYDC atum ahin pen chepatirpiponsi kechengsi Bajong Kiri pathu aklam along mate Morinto Langtuk apam along Karbi hen-up ahi kebiponji aphan chesik chedangponlo. Laso hen-up ahi kebiponji along pangrumpet pen rong nerkep arat lapen riso nimso do-an chingrumpetsi Phre niphai 19 arni pen methang jutang jubat aron atang choklim pensi padoponji aphan chesikponlo. Lapen hen-up ahi kiti ahut kanbarim heihui sita doji lasonsi hacha kekan heihui tame chesik chedangponlo. Lapen bangso hen-up ahi kebiponji lake nini apharman an pamanponji pusi pherangke angno nangthandun. Lapen bangso hen-up ahi kebipon lake rong nerkep arat atum pusita cherap chetodunsi ardi pidunlo. Lasonsi Morinto, Lumarchi, Masereng, Kungripi, Amser Alum, Batlok, Bongwa arong arat amekar atum sitame sai cherapdunlo. Lapen kechengsi apharmansi labangso hen-up ahi biponpo. Lapen kadokave korte lapen ingjir marli kebi kethi kethe keding do-an ta laso hen-up ahi kebi along kepaledun pen ali racham nangpidunji aphansi choningriponlo pusi pherangke angno birta nangpale.